Aziya US or zekkán Pentagon office asé, yíanottú ekkán statement bair óiye dé ki, añáráttu eén honó air defense system nái, ze air defense system loiyóre Iranor ze hodún hypersonic missile asé, íinoré uñsí faittám. Iín aññí hoóidde noó, Amerikár bodda ripote hoitó saádde yá. Amerikáttu honó air defense system nái hoódde, ziíne Iranor ze hodún hypersonic missile asé, íinoré uñsíbolla bóliyoré. Arek torfóttu Iranor mazé hodún USA ye attack goijjé dé, bumbari goijjé dé, bum ókkol fori accíl, ziín no fuçé. Íinoré yó Irane ammotta saáiyoré, éilla same US or díkka goríyoré banaibólla bóliyoré research centeror mazé di feçáiye. Aijja óilde 29 Epril 2026, din óilde budbar. Aijjar ripot motafek yián zana zadde, eddáhottu USA ye zobordós kucíc gorér hátiyar dóla goríbolla bóliyoré. Éi halot loiyóre zodi añára saáidde óile Irane yó hátiyar dóla goríbolla bóliyoré zobordós kucíc gorér. Zeén niki onorá yián hoói faró de, US or torfóttu ze hodún Middle East or mazé, Arob decór mazé military base ókkol asé, éi military base íinor mazé USA hátiyar ókkol di feçár, hátiyar ókkol nizeyoré dóla gorí rakér. Ossé zodi negotiation no bonedde óile, tóile Iranor uore ammotta attack gorít fare. Ar eddáhottu óde Iranó cúp nái. Irane nize baze hoódde ki, Al Jazeerar ripot motafek larái aijjó foijjonto no fura, larái aijjó foijjonto baki asé. Toi añára yiáno hoói fari de, 28 February 2026 or mazé ze sular mazé Iranor uore attack goijjé Israel adde USA, é sular lótiyoré larái fura foijjonto Iranor mazé zedúkkun US adde Israelor bum ókkol, hátiyar ókkol no fuçé de asé, íinoré dóla goijjé. Ére dóla goijjé dé ére US or beggúnottú aró advance bunker buster bum faiyé. Zeén niki bunker buster bum kiyóre hoó hoilé, ze sular mazé 28 February 2026 or mazé US adde Israel lóiyoré mili zuliyoré ze sular mazé Ayatollah Ali Khamenei, toi tarfor ítarar leader ze hodún boro boro meeting gorér hoiyé, é meeting gorédde zaga íinor mazé ze hodún bum maijjé, íinoré hoóde bunker buster bum. É bunker buster bum íin ebbe homor mazé ancto tala building ekkán zeddúr mur, éddur murot zaiyóre attack goré hoitó saádde. Tóile ze attack or mazé Ayatollah Ali Khamenei adde oinno oinno 40 zon foijjonto leader ókkol cóhid óiye, é attack íbar mazé ze hodún bumbari estemal goijjé ére bum, becbák bunker buster bum, ziínoré GBU 57 bóliyoré hoó. É hotá yíanoré zodi onoráttu zainto mone hoódde óile añáráttu yiántu ek bosór anik fissá zaa foribó. Zeén niki USA ye ze sular mazé Iranor tinnán foijjonto nuclear facility r mazé attack goijjíl, Fordo, Natanz, Isfahan, é sular mazé yó US or torfóttu ze hodún bumbari goijjé nuclear facility íinor mazé, é nuclear facility íinor mazé estemal goijjé dé bumbari honnín iín, GBU 57. Zennóre é sular mazé Amerikaye nam diyé dé ki, The Operation Midnight Hammer hoiyóre. É sular mazé yó dé CNN e ki hoóilde, Donald Trump e zeilla dawa goijjíl, éilla motafek bumbari iíne ham no goré. Éddur murot zaiyóre bum no foré. Donald Trump e zeilla hoór éilla no. Tóile é sulat ódde ze sular mazé Iranor Fordo, Natanz, Isfahan, éilla éilla nuclear site ókkolor mazé attack goijjé, becá bicí murot zaiyóre góliyoré nuclear or só saman ókkoloré lussán goré fán bum iínoré estemal goijjíl diya. GBU 57 hoiyóre ze hodún bum asé iín. Iín hás torfé horé estemal goré hoilé zeré surum asé, emmikka gañra ola jiníc asé, éilla éilla mur mur zagar mazé zaiyóre góliyoré attack goríbolla bóliyoré estemal goré dé bum iín. Éilla bum missile 15 dhoilla faiyé hoór, ar 9500 dhoilla é bumbari iínor hás ókkol faiyé hoitó sar. Example, Iranor uore zetó dhoilla hátiyar estemal goijjé missile, é missile iín fúçi zailé yó becbák missile or hák tái zagói, éilla hák faiyé hoódde hátiyar ókkolor nonon dhoilla, 9500 dhoilla foijjonto. É bunker buster bum iín ki loi estemal goré hoilé, ze hodún B-2 bomber asé yá, B-2 bomber iínor tole loiyóre, ziyór mazé zaiyóre attack gorá foré, yíor mazé zaiyóre fálai dé diya. B-2 bombaror modot loiyóre. Ar eddákottu US or zekkán Pentagon asé, yíane yián hoitó saádde ki, Iranor mazé ze hodún hypersonic missile asé, é missile íinoré uñsíbolla bóliyoré US ottú honó air defense system nái hoódde. US or mazé ze hodún air defense system asé, íine missile íinoré uñsí nofaribó hoitó saádde. Iín aññí hoóidde noó, yián óilde report Pentagonor. Pentagone hoitó saádde ki US ottú óilla air defense system nái. ze ér difens sisteme Iranor haiparsonik mizailoré uñsí fare de éilla. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.